Happy birthday to you. Happy birthday just for you. Happy birthday to you. Happy birthday just for you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ay, Ma'am Bing, happy birthday. Stay lang ko mga gwapa. Thank you kit tanan, ma'am. Yari na naman nga greeting. Hello, Ma'am Founder. Unang-unang di sa tanan, Ma'am. Ginagreet ko gid ikaw kang happy birthday. Di pagi kami kaya mga birthday. Wish lang namon nga kampay. Wish lang na kanya kampay pa nga tawan pag di ko ni Lord kami nga lawas kag kabakod nga maitubangan mo ang mga trials nga nagaabot, especially sa kanyang ating sitwasyon. Diyan lang yapon kami, Ma'am. Nagkabay po nga sa kanyang adlaw. Malipayon ikaw sa iyong mga pagsipisa kang iyong mga birthday. Happy birthday to you. Enjoy your day because it's your special day today. And more birthdays to come, more candles to blow, and more papa to come, no? Dapat makahanap ka rin ko forever mo. Kag ma'am. Di sa retress, ha? Na ano mo, beauty i-maintain rin, ah. Ano mo siya. Di sa stress. And then, ano ba rin? Kag hindi ikaw ginmagbag-o, mama. Ano ka ka-classic na tao nga mabinuligan, may malasakit sa kapwa mo at hindi ka ginugog umang. And then hindi rin man kita kasya inaway sa sangka ano na siyang gapon kami basta hindi ko mag-stress, hindi ko mag-stress for me. May iyong problema, mag-problema. Hindi ko niya ikaw ang problema sa problema. Hindi wala. Kaya ang beauty, kinang-alimenting para makapangita, pakapapa, maduro. Yung madya. Basta mama, wish ko kanino nga, duro pa nga blessing maabot kanino. Kailangan ko ikaw sa lakaw sa mabinuligan niya tao. Miskin sa ano nga bagay. Diyan ka maasahan to, gid. Enjoy mo kitang day mo. Dapat makapangita ka forever. Maabay ako. Abay ka. Basta mama, I wish you all the best and enjoy your day. God bless you and I love you. I miss you, mom. Mama, kiss lang po. Bye bye.
Really, really proud nga nakilala ko gid ikaw. Bilang isa ka founder, best friend, daw nanay rin. Pero ano yung nanay na daw friend daw, dumanang lang ba? Pero thank you sa tanan kay kag I really, really miss you kag I love you. Diyan lang kami kaibigan mo ha. The best in life, good health and long life. More candles to blow, more cakes to slice. Stay humble, stay what you are. Thank you gid sa tanan-tanan nga nakilala ka naman. God bless you all the time. We miss you and love you. Once again, happy birthday kanimo Ma'am Beng. Hello ma'am, happy birthday. Kabay pagid nga bless ka ni Lord in everything. Thank you sa tanan-tanan sa pagpamati ka mga problems ko sometimes. Thank you for the advice sa pagbulig sometimes sa mga problems. Thank you. Kabay pagid nga enjoy mo ang day mo kadya. Stay pretty, gorgeous, but as you are. Kabay pagid nga bless ka gid ni Lord sa tanan-tanan nga bagay. More birthdays to come, more candles to blow, and more cakes to slice. I really miss you and I love you so much. Hello ma'am, happy birthday. Thank you for everything, sa friendship, and kabay pagid nga bless ka ni Lord everything. Stay beautiful, pretty, gorgeous as you are. Thank you gali sa tanan-tanan kag more birthdays to come, more candles to blow, more cake to slice. Keep safe always, and kabay pagid nga hindi ka magbago. I love you and I miss you so much. Happy birthday. Ma'am Beng, happy birthday. More birthdays to come and more candles to blow. God bless you always and stay safe and stay pretty and humble and always beautiful. We love you, Team Saging.